Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtal na kayon. Tarugyan tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Dagiti lua ni barang. Ulilan ademang ni barang ubing. Bernadette ti pudpudno anagan na. Ngam nakairwamanen dagiti kalugaran na ti panangawag da ken kuana a barang. Napintas ken nasingpet a balasang ni barang. Ngam kaadwan kadagiti kalugaran na ti mabuteng ken kuana. Gapo iti sao-sao amang kukulam kanu wenno mambabarang dagidi dadakkel na. May sapay day taarason no apay a barang tinakairwaman da nga iyawag ken kuana. Iti maysa nga aldaw ken masakit ni nanang ko. Siguro, rinanggasan ni barang day jay. Talagang ngay malamod ni barang kadagiti dadakkel na. Mabitlaan ka kadwa. Mabitlaan. Apay manen Flavio. Brando. Apay ni Bernadette ipabasulom iti panagsakit ni Nana Oriang nga inan. Anya ko mga Ay di naman isakit ni barang si Flavio. Amang ano si Kapay ti pagdasalan ti pungtot ko. Iso di mo ikalintigan day jay nga anak dagiti mangkukulam. Ah! Brando, sana ka mabutang iti uran niya nga aramidam kanya. Ni, Tigid di aramidam. Ipakita mi ti doktor ni Nana Oriang. Tapno maamuan na anya ti sakit na. Saan kita kastap? Konforme latan ti pabasulan. jak magustuhan ti inaramid itay ni Flavio. Nabainanak kadagiti kalugaran may. Jak umanugot itikas dyan na pasamak. So dito yak. Amok alumabas dito ni Flavio. Urayak man. Ikak iti pagnakmanday dyan nga awan dain. Ada arim padak nga umasidig dito eh. Nilakid di Flavio dayta. Agsagana ti awanan bain. Andaitan. Itan. Nagpasa ko na ng rabi eh. Idalimanag kong tinana. Taisupay nga aramidak ng bigat. Nang runag at masapa amapan iti ayam dagiti muna. Anya di chay. Kaslaada na nabtub iti ayam tiri daw ti pagnanaldak tibunan ko. At agkasasok. Kitaag. Ngam isaganak laang tibunan ko. Taamahan naman nagdakdakas matnay ta. Ha? Flavio? Diyos ko! Anya tinapasamakan ka! Pasensyakan, Bernadette. Tadito'y tinagdiretswak. Kalpasan nga danang dangran kanya. Asino tinangaramid kan ka iti kasta, Flavio? Diyakan mo. Kalat-lat ng aminan nga danang palag kanya. Kalpasan na. Binugbog na. Diyak nakita na sino. Diyak na bigbig. Anya? Una yan. Nagawan mo't tan apuso na no asino man dayjay. Bernadette. Si Kamot, Flavio. Di na kun awagan itipod no anagan ko. Barang ko namlatan. Nakairwama kun ti kasta nga awag kanyak dagiti kalugaran tayo. Amomot no hapay nga awagan da kay ti kasta. Saan ka di? Amok. Gapo taatapon da amang kukulam dagiti dadakkel ko. Mambabarang ko napay ti dadduma. Saan ko asintiran? Tamok nga awan kinapudno ti pamabasol da. Iso nga awan anyaman na kanya, nga uray pa'y no barang tiyaw awag da kanya. Agyaman na kiti pa nang asikasom kanya ka.
Nas ka na agawid ako. Kabaalam ka di? Kaya't mo ta itulod kan? Saanan? Kabalak na ito eh. Di nakapagdanagan. Amuyo, nasiputak ni Flavio ang naggapu ije balay ni Barang idirabi eh. Ay na, jak amo ah. Ang nasiputak matakas laag kakapsot ang naggapu ije balay ni Barang. Ay na, adang samot na pasamak ang milagro. Anya? Ay wan, awan mo't delikadesa da. Nang ro na day ja Flavio. Sos. Di man la nakapili mo't itinasaya at a babae. Anak pa'y dagiti mang kukulam, tinapili na. Amom ka day, no anya ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayo, Flavio. Tatang. Dakayaw ken ni Barang. Ha? Ay, kumpurmila ti ibagbaga, damay papan ka dakayaw. Sa apay nagalas ti panunot dagiti kalugaran tayo. Inik kanda dagos iti sabali akay papanan ti pan nakakita daken ka anaggapaw iti pagnanaedan ni Barang. Tatang. Imbaga kada kayo na natipod no. Kat namnamaga ka patsandak. Mamati aken ka, nakaw. Tamakit kita ket nga rod itatilangam. Kalpasan nga adda ti awanan bain anang dangran ken ka. Tatang. Nga mibagbagak lang no anya ti pagsasaritaan dagiti kalugaran ta. Tapno ammom ti mapaspasamak, bayat ti panagpaimbag mo dito'y balay. Gapoy ti napasamak ken ka. Anyan ti bagbaga dagiti kalugarak. Talaga ang nagalas ti panagkitkita da kanyak. Pagpabasulan da lang arudan dagiti dadakkel ko iti saan mo't ngagpaiso. Ita, napalalo pa'y ti aramidan da kanyak. Apay ang nagalas ti aramidan da kanyak. Tinulungak laang mo't ni Flavio. Gapoy iti napasamak kan kuana. Ngam apay asabalin adagos ti turong ti panunot dagiti kalugaran mi. Sa narumbang nga agliday ka, gapo iti mapaspasaram balasang ko. Sino ka, Nana? Kasanong adakan iti abay ko? Di naknadlaw asimrak iti pagtaangam. Takasano, adayo tinakaiturungan ti matang mo. Kan madlaw anaunag ti pampanunutam. Kan maysa, silulukat tiri daw ti pagtangam. Ha? Ngamdi kan mas daaw balasang ko. May salaang ti kayat ko, nga imulam iti panunot mo. Uray anya ti mapaspasaram, manipod kadagiti padam a tao. Agtalinaid ko ma, anatib ka ti pamatim iti namaswa. Ha? Inot ang nagbaliw tilanga kan timak mo. Tandaan ang tiimbagakan ka, Barang. Ha? Kalat ang nagpukaw ti kasarsaritak. Awanan ti kasarsaritak. Awanan! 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 Tagtagayin na plagayam. Kaslag paypayso. Tsak na puutan ang nairidap ko gayam dito eh. Bayat ti panang pampanunot ko itinagalas nga ibagbaga dagiti kalugarak kanyak. Kat iti pan nakairidap ko. Kas di mo't nang tinaytagtagainap ko. May sa adat-datlag a babae ti nakasaritak kampay idi. Kat imbilin na asaan nga agbaliw ti pamatik iti Diyos. Awanan ti dua-dua kakalugaran. Sigurado aday di abarang ti makagapo. No apay ang naggigiddan ang nagsakit ti kamong ti pamilya tayo. When nga agpaisaw kakadwa,
Nilaang barang ti makabaol nga agaramid iti kastoy. Isulakit di ti makagapo, no apay anag gigiddan anag sakit dagiti ipatpatag tayo. Kakadwa! Saan tayo nga urayan nga at adupay ti madangran? Gapo iti na idumduma akababalin ni barang. Itamod lang! Aramidan tayong tirumbang! Wan kakadwa! Naskan nga uraman tayo ni barang. Tapno mamimpinsanan asumardang tilunod nga iso ti makagapo. Uraman tayo ti anak na! Gusto kakadwa! Agtignay tayon! Gibusan tayong tilunod agapuanan tayo barang itamod lang! Mapantayon! Anya di kunam tatang? Dagiti kalukaran tayo. Inaladan ni Bernadette tagibusan da kanon tilunod nga ibagbagada agapo ken ni Bernadette. Anya? Tatang, awan kinapudnot ibagbagada. Isumot ti kunak. Inka gumaak alapdan idaa ngem awa mo na ramidak anak kao. Sa dino tinang ipanandakan ni Bernadette, tatang. Iti bakante aluti di taabagatan. Ijay tinangeg kao apang ipanandaken ko ada. Kasindak ko ba? Awan di ako kita ipagbagayo! Sandak ko ba dang Awan ti dumam ka dagiti naganak kanto. Sorry tayo magukal kan barang. Aba, kasgadan nyo, tawagin tayo si Bidyan tayo tamang kukulang. Diyos ko! No talaga kanibusan ako. Iawat kun kan katibiyag ko. Kat pakawanan kumaida. Kasaan ka nga puti aramidan ka. Tatang, kita addan bunga ti kayo ang nagtubo dito ng uraman da iti di Bernadette. Wan ngagpaiso, Flaviao. Nagdadakkel dagiti bunga na. Anya nga ta klase ti prutas day ta, tatang. Ay, jakamaw. Kun makan nga taday ta. May salanin ti pamuspusan, tapno maamuan ta. Ay. Mang purusak iti bunga. Kat padasag akanan. Anya, ay mga ano niya ti mapasamakin ka. Di kagdanag, tatang. Amok ngawan ti dakas sa mapasama kanyak. Ramanak ti bunga day ta kayo. Tapno maamwak, numabalin akanan. Nangala nga rod iti bunga ti kayo ni Flavio Ubing. Kat idirinukatan na, nakita na akas lalwa tilinabag tinasao a bunga. Naduktalan na pa'y ano maminsan, nasamit tinasao a bunga, kat no maminsan mat, naalsam. Nalagip da nga rod tinagbalin abiyag day di Bernadette, wenno barang. Ano daduma kat nasamit, nang runa no isuda adwa ti agkuykuyog. Ngam no maminsan, makunaan na alsamet, gapu kadagiti pamabasol, ana ibakal kenkwana. Gapu iti dayta, pinanaganan da nga rod tinasao a prutas, iti barangkas. Bueno ubing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Ferdinand Feria, kan iti direksyon ni Mary Jane Castro. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal?
No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.